bangin caan ṭha kan ṭha rel duhnak in ko Pa Pathian in thangṭhat seh. Amen. Hi tuah hei beisannak caang ka rel zo ca i hremnak le i biakhiamnak lawmmi ka rel hlanah, ka sa lang kho. I beisannak ah ta Deborah pa he keimah i cousin. A min tu khal zau thei lo pei na, Kawlram ah khai Sengri dun, a pa le i nu he unau a hi ni le, ta keimah i sungkhat, tu chan midang te tu, rau hala mai khawpui i sing cha ni ti thisen zawmpui ti khiang kha, beisannak kha lo tel lo le cha ni te sang he keimah i first cousin i ti kha, beisannak ah mi tuah rel lo hnak rel sang hiam. Cun fangin a hnak thu rel hnak ah bet sang hiam hnak ah khai, ti le rong i do tu te kuma i a ngai, do lo khai thil sa ni te he kin a nei tu pa he pe dei lo si, a siam tu te he pe tu dei si kho. A siam tu te he pe sawm pe tu te, a siam tu te he biakinn lam ah khai kin tik cu caan tu seh, kin sum pai tu seh. Caan khai na zi kum na ni nai te a kai si. Muang i caan a siam te he lo si te si na. Ti a kai tu seh. He ka la te mo a ning kum ah in lo ria lo tu seh, do na lo tu seh, in sa ngai tu seh. Caan fangin i do man lo ma na tia he, nangmah na la thei tu tia mo, rong do ca tia i sum pai, i sum hnak te khai tu seh, i ang ze lawm lam ti khia. Pathian in sawn kai tu mui fu nai tu tu i lo lam i a nai tu Pathian sawn in he ning kul ning sam hnak ah lo ning tu seh ti han khan khia. Ning rel hiam kohhran rum ah i sawm hnak rum ah ning vek san in, a pan ni a pan pa i cang pa he sia pa i tu seh hop ning bung pe hnak te ning ber hnak te bung lo kai tu seh kha za i tung lo lo le Pathian sawn in tu he ning kul ning sam ah mui fu ning bung sang seh ti he ning rel hiam i. Hi le khaw, Pathian thuthang pha sungah lut ah sin law, nazi 2 le minit 20 kha in lai la, in dawn le in man ca caan saupi nai sing lai. He lam ah he ca pakhat i ruahnak ah, ning hneh lai, ning thiam kai ti tak tu, tunai, Ngavak Sunday School zir kun khai tu seh, khan kin dim pek, tunia zing zong tu kin tham lo, cian na zawm thiam ngai, minung kin tlawm ti ti khai ti thil pha um lo, maw tau kheng dim seh le, a tham lo lam sawm le. Camanin ca minung, mi ni zawn le minung ning tam te le khan kin dim pek ti tua rel duh men ma hang ca. Heta khai hawl zawk hnak he aw he a thum ngai le mi tua khai hna sa ka min ca. Aw he a kha yang ti sing a thawm pa ngai ma le yang tu minung tam lo kho mi ni hon ti a hua lam khai her le ca. Aw kho he room khai tu seh maw ning mum tu tu. Aw hna sa fang in khai tu seh khawm liam ngai tu he a zawk chiam hna ni si ti khai kia. He tu Pathian rem ruat ti tu ni tia maw ning room zawk hna ning a zeizei a sem rem ngai in he thil he lo bawn siam cia, heta khai tu seh ta he a lai nu a tal ca focus tu na ta Pathian thon kam he heta te ma, ruat ka ma sini i khai khia in sawm hiam i. I le kho tu nia a, thang pha rel tu na ka i hril hna. Heta te ma pon he kun kun um de ma in cia pakhat in thiang in thiang len khai pakhat in tia, cata te ma i ngan hna kun pa in. Heti deuh hi kun kun pa. Hai, aw, SYC dia bang kung kuma min cia. Ca heta te ma i ngan hna kan pa thu khan hna pahnih i lo le phun hnih, he no lo, no le moi tu, pa no le, no le moi ti ca i lim hna kha Malaysia pa ding le citi ko ngah den lo ca, a pa i zo lo ti kho lo ca, ama a phun hnih tia bulletin a mi zan a kon ti ti pa pa, pa ta i pian sa tu tu le ca pahnih i lo le phun hnih i lo le tia sin chet na khu i lo le na nyo ti khai. Ca kan fangin the two judgment ti hna, thukhan hna pahnih ti he tunia ah ruat hna in sawm hiam i. Bible ni siar ni ah, khaw cumi Bible siar pa kan fangin Pathian hnenah a hna ka cawm khat le hiam. Kin vek sen in siar tlang ah sing i, heta Hebru 9:27 sungah kin vek sen in. Vai khat kin thi tu, kin thi tu te. Vai khat kin thi tu le, hemi Bible ciang kin rel hna ka cia mi kin thi den fangin Pathian in thukhan hna, thu kin khan tu i ti. Cama ai su su khai luat lo a thukhan tu hna, minung ti hna ka tu a lian a ci, maw a bel, a ta ko ne ko, a bel i lo le ko, a reng, a ta siang tlang i tu seh, mi fara i tu seh. Kin vek sen na kin thi tu ṭen lai le, cami kin thi tu ah Pathian ah thu kin khan tu sek lai ti he Lai Thianghlim ah kin tlang i sing, pakhat siang le sa i sing i, Rom 14:10 sungah kin vek sen in. King James translation ah tu hemi a pahnihnak zeihman zoh sual ti hnak le um khemi a dang le man Mirang le Kawl ai, cutia keimah a pahnihnak pi ruangsan hnak man in cia in ve sel in Pathian hmaiah thukhannak hmaiah luat lo in ding sek tu si. Ciami thu ah nang he zei ang thukhannak hmaiah ding tu, zei tiang ah ding tu, zei cang ah ding tu ti te he tunia ruat lam tu in sawm i mi Pathian hmaiah tu in sawm in ah cawm ni lai ri a. Lei le van sersiamtu Pa Pathian, kin autu kin Pa Pathian kin ang ze. Tunia he zarhkhat ai ni hmaisa ber nia i le a sunglawi ze. Nang he thihnak ka thosal nia i man in cia. Nangmah na sangtu te hmuahhmuah tu tunia ang he. He nangmah na biak puk ah he zumtu mi te tong kawltu hrimhrim he. Na daihsahnak a thupui ngai na dahnak ah. Heta tengah a kawltu te vek sen bungah puifu lo buk tu hram law. Bawipa kin tumnak Bawipa ciarah na kongkam he, lei le van siatal kha i tu salai na kongkam a kumtu ṭiau hnak thu hla tunah thazaang ka duh hna na i nai lawk thilnak he ralpa Satan ai a phunphun mi musinnak maw, khua ruat a dangdang ruatnak maw, cia te lakin Bawipa nang zawn in kin thinlung he fumfek ngai in focus thil duhnak ah lo kin umpui kin kilhim tu hram na umpui hna na ning liau hna na ning kong in tho le saltu Jesuh Khrih min sawng in i bang cia. Amen. I le ko heta tengah the two judgment တရားစီရင်ခြင်း na khu kin rel hlan ah, pakhat niu ning ling fiang tu hna ka tu hma ruai i rel hiam tu zei te fang in US history, US tamaya he a liam cia kum 30 kum ah, tuntian US tamaya trial te hna maw တရားစီရင်ခြင်း a rai ber. Tuntian ah amah te ang thu တရားစီရင်ခြင်း, thukhannak a rai he um ko lai lo hna, tamain ṭul tia si ko. Cami he um aw mi. Cami he zei te fang in, ei su te thu hla te fang in. Mac Martin preschool te thu hla, za aw mi si maw tu ni la. Hemi Mac Martin preschool te he, a neitu te, canaupang te preschool zir le, cata te la zei mi bia te la tawk hi te fang in, a neitu, a nu he, kum 63, a fa he, kum 25 tu i, ca fa tu zei te fang in Ray Bucket. Cami pa he naupang abuse, ti ca maw child abuse case te တရားစွဲထား tu. Cami တရားစွဲထား tu aw fang in cia, nu le pa te maw, ya la DHS maw department te ca lai tua kha, he ning fa te he interview bawn tu se ca preschool a kai tu te maw. Cama ca ning kal tawk ve oi si, na ta te la kai sa leng ma ning cia, cia sisi lu tu ani. Cama ca he te preschool neitu te a buai lo. Cami, Ray khai tu se a nu ai ca preschool ah he na per employee pakhat ve i le. Ani he ca susui na um fang in cia thawng ah pom hang. Cama ca naupang le nu le pa te ṭangrual tlang le minung 200 bu cia i kin khai tawk ve, kin khai tawk ve tia a ve se le thu lai ca naupang te khai in ca iu. Cati in he kum 7 lai he တရားစီရင် hna he တရား ka bawn khiat tha, bawn khiat tha. Cama a paisa a bo hna tu zeizah a bo i ti fang ting 150. Heta ko US paisa to 15 million. 15 million တရားရုံး a bo ti hem ko. Amah te case fang in ca US a he history a he. Amah te le 15 million paisa sumpai cozah a bo hu. A kum kum 7 lai rai. Camen fang in cami a tia a suse tia khan tia se defender pa khai tu se thawk in a kum 7 tang. Cami hnuah fang kum 5 kum 7 tang. Cami hnuah fang in cia in hu chu lun lo i innocent i tia a thu khan sa ma nin cia a ni a thawng a luat sa. Tam rau tak ti a thau tha thawn ti in a pui ca a nu tu luat le neu in a pui. A bo a amah he kum 25 le thawng a luat sa fang kum 30 le ti le. A thua amah he a bai bai lo le. Cami hnuah amah he cami Los Angeles, cami lamah California lamah um le. A thuantu he tu nia ten, kum hnuah kum tiang khan mi a cia a thuantu he thawng khiah thau lai. Zeihmanh in ti fang in cami ang tluk a 15 million bo tluk in တရားစွဲထား le cami pa he law school kai sal le law school amah he တရား tu ci. Habang ma တရား hmuah ti le minung tam ngai in ting khan sa lo na. Naupang te kai tu se habang tawk tu lo na kon din ralring a si. Nu le pa te kai tu se habang mi a တရား lo a sisui tu na ma တရား na ma tia. Ting khan sa lesson, big lesson US history a he lo mu ni. Heta tengah, i ra ko sa la si, i na pui heta i rel yang hna tu zei hna တရား tu ci le တရားစီရင် te fang in cia. Cami တရား lu ti hna te he mai a suak te le zei na thu ti hna he a thu te he sisi bawn te. Cafang in cia sisi bawn fang in cia, nang tu ki mu chu lo, chu lo lo i si. Nang tu ne mu sa ni, nang tu zei khai ti le kon mu ye kwen pe. I lo le ko tu nang tu ki mu chu lo ni si te le thawng tam te le ci he တရား tu cia. Thukhan ang pa in kin te tu minung thukhan tu i lo a ca pa Pathian in he kin pek sa in thu kin khan tu i ti he rel i mi. I le ko heta tengah he a hmaisa 22 lek hna ni cia, pahnih ding lek le ti. A pakhatnak si na sing ko, a pakhatnak pakhatnak tu zei ti fangin the judgment seat of Christ. Jesuh Khrih, Bema seat of Christ ding khai ti le, Jesuh Khrih ai thukhannak he hmaisa tawk tung si. He mi thukhannak pahnih sungah tu a purpose le a audience a dang ding. A purpose a yuet chet khai a dang ve ve, thukhannak ve ve na pui, yuet chet dang ve ve, a mipui kha dang ve ve. Camanin a mipui dang ve ve man cia kin khai content sawn ah ding a si, tia ding lang a si ni. I le khua ta tengah hmaisa kin si tu hna ka tu zei ti fangin the judgment of seat of Christ na Jesuh Khrih ai thukhan tu hna tu zei te ti fang aunak co tu te. Aunak co tu te ti i ti hiam kher kher na tu zumtu te hmuah tia sing maw i lo le tu lai church ai member te hmuah hmuah tu i tu lo i. Zeiman ti fang church member te hmuah hmuah he aunak co sek ti he har ngai. Maw co lo hmuah thei man in cia. Cami born again mirang in tu i lo le piangthar cia te he Jesuh Khrih hmai ah ding tu. I le ko zei i siam a pek khawm ang nge. I lo le kan dang Christian ti tu nang nge. I na pui Christian hmuah hmuah cata hmai ah ding tu lo i. Aunak a co tu te hmuah. I le aunak co ti hna tu zei ti fang he ta te ta. Efesa bung 2 cang 8 cang 9 sungah i sia tlang a si, in bek in. Zeimatifangin mi cu Pathian ih hniaunak a harto i samnak in nunawkmi te i si. Hemi nunawknak cu ning bawmnak manin ning ngahnak i lo ti. Pathian a i pek sawmi cia manin a i sukhai lo ti. Ai sukhai al phau lo, in zar ko hna tu Pathian ning hniaunak, in Pathian ning thangphat um seh. Pathian a in ning hniau ze, in it ze lawng la le, a voi ngai, a santlai lo ngai, ya in ning ze man cia cia, a ning hniaunak, unconditional love, in hak kin pe tawk hang. Cia mi kin pe hnak he zali te hang, ning in tu sang hnak in co tu in hang in ti. Cutluk ah a bai he sangnak aw believe ti hna, faith ti hna, kin awng lo hna he, veikhat pek i zawt bu i na umnak i hmutu tiah proof lian nun te si, evidence lian nun te si. I na pui he ta aunak ah tu cia te he um lo le, Pathian ah na i ni, na hlang na tlan i ti he bai thiam ni ma kin re na cia, aw i ana Pathian a lo i it ze ma i sual i tlan i ti he, na sangnak pakhat niu in he aunak co cil, unau cami he na hluak in lo co i pang le si kho tu. Hluak in tu hman kai thil tu lo. He na thinlung in he na rau mai na co fang in cia, cia mi he co cil, cia man hal khai si kha um lo. Kai kai hal thil lo pa nang khai, na pha ce ma na Pathian na au lo. Kai i pha lo ce ma na Pathian i dawt cu i lo. Kin bang ran se Pathian hmai ah cia tu he a sunglawi ze lawm lo. Aunak ah hleidannak um lo. Maw, mi bian mi fara a mi hmu le cia mi mi hmu ti hleidannak um lo. Cia mi he kin pe hnak he, zeiman hi nan aw Bawipa tiah sang hnak a co duh lo i si. Kin fate khai cia hnak kan a cang he pe lang kei lo i si. Caan unau tu nia tung caan ah heta pakhat siar leh lang a si maw? John 5 bung 2 sungah kin rek sing siar a si mi. Nuntak nung pe ni, ai sukhai, Heta pena zei ti fangin kumkhua nunnak nei zo, ei sute kumkhua nunnak nei ti fangin amah thu rel hnak a sangtu te, i na pui cami a sangtu thah tein a luat silnak thukhan hnak, zeimi thukhan hnak in luat tu i ti fangin ca a phisi in jem a khai a, a phisi in chin tu zei ti fang thi hnak i Rom 6:23 sungah tu zei a pi a kha ka pe ce, the wages of sin is death. Cami thihnak thukhannak he hell tlawk hnak in na luat tu i ti. Maw cami na luat tu hnak cu amah a fapa zumtu te tu ti. Cami judgment hell tlawk tu hnak, the wages of sin in sual thukhannak in luat tu he ti. Cami he ka tengah in rel hnak i. Cia man in cia aunak na co ve tu. The judgment timi thihnak hell ah tlawk tu dah i thihnak tu kin luat tu i. Aunak a co te te cu i le ko hrekkhat te ti cu i Bawipa, kei cu nangmah hming in na pe rang in cami ang in ti te si lawm na hang. Na pawlnak cekci in a pha, a nawh, thu na khan tu sa ni aw, ti ce Pathian in zumtu te cama nun thlahdah ngai na aunak na pai chin lo na mi thlahdah zen nung chin lo ti hna si. Zeiman kan ni khat ah cami Bema Seat of Christ, cami Jesuh hmai ding le tu le leilung bumai, i taksa ruang bumai, na taksa ruang bumai, a pha na bawnnak hmuahhmuah khai ruat te hna na petu ang hna in, a nawh na bawnnak te hmuahhmuah, tisa na mernak te hmuahhmuah khai thuzawnnak um rih uh i. Cia fang i cia Bawipa tiah aw lan ṭha tete si maw? Bawipa khai tu le ma ṭha ngah i, Bawipa i tlun sungah i theih tawk in ber in ti ngah mah sing maw? I lo le maw a kan tu ber hna lo bawi mah sing maw? Tisa in ṭang hnak te maw tu ka i kan tu ber le zei ka lo tu pha lo tu lo si. Cia mi hrangah le heta te la pakhat cia ber hna mah sing. Korin pakhatnak 3:13 ah ti le sanin. Mai in fiang kuat tu hi in sitsi fang in cia, Jesuh Khrih hmai ah aunak a sangtu te kin ding fang in cia, kin sit tu hna kan mai ah kin sit tu. Mai ah kin sit tu hna cia, sui maw, ngun maw, i lo le lung man tu hna, cami a pai chin lo hna, van ai na keng chin hna te, na bawn hna te tu, aw, i sal rin um tiah in ti tu. I na pui khal ko ham pui, ham pa tiah. Hampa ching tiangah a kang thilnak cia tu zei kha tisa in mernak te ma tu mai a si tu le khan ding tu. Sui tu sa a mai a kang ang ang, a hi tui pa ang ang, fit ang ang. Cami ang a kin bawnnak te tu Pathian in he laksawng in pe, lehsawng in pe, lawmman in pe. I na pui khal khal na tisa na mernak ma zei ma ti fangin Hebru lei khat sungah zei ti fangin. Zumnak tel lo thil bawn hna cu Pathian lung in cim lo mi ti. ယုံကြည်ခြင်းမရှိလျှင် ဘုရားသခင်၏ စိတ်တော်နှင့် မတွေ့နိုင်။ Zumnak tel lo na bawnnak te hmuahhmuah Pathian a lung tong lo man cia nangmah lam in a zei tuk a na zuam in khai a zei kha Pathian thinlung tong cim lo mi ti. Cakhan fang Rom 8:8 sungah tu zei ti fangin za ṭih ko ta ṭih. Na tisa na flesh in lo kam ciamco le si ko cia te hmuahhmuah khai Pathian he aa ruai ding lo i. Cama na ta tengah a pha ngai miphun in he kawhhran aw kin kon ni in la sak tlang a si, siar tlang a si, thazaang pe tlang a si, tiah kin miphun te kin mah sumnawl ding lo tu midang in tu kin sumnawl tu lo ca a pha ngai. Cia lakah voikhat voihnih a bai ngai nak cu cia mi tisa lo kan ngah he a bai ngai ve i. Cami tisa lo pawl i le sin ko, cia mi a ngah Pathian lan nuam lo ah, Pathian lung hui ruai lo ah, lo mer i le sin ko, cia mi te za ṭih ah, tisa ah, i miphun man te lo mer ah, Pathian ruai hnak man lo ah, Pathian lung hui zawng lo le ko tu, van ah keng cil ko lo. Lei ma ma mi ngon lo khat nem man ah. Aw, fang hra kin hmu in maw, lo le thazaang na pe hna, i na pui van ah tu cami tu, record um si he, heta hna he, hor tum sa la si, in ve sanin, cama nang he na piangthar i le, cami hmai ah ding tu si, cami na hmai fang nang na lo ri he, na bawn na sui le, ngun le, lung man tu na ba le, na keng chin na zei ang te keng si si, na paisa pui tu keng chin na e, paisa bawl ah keng chin na si, na pui kin keng chin na indirect in. Bawipa, nangmah hrang i tu seh tiah zumnak ယုံကြည်ခြင်းမျိုးစေ့ na ṭe hna. Na fate hrangah ယုံကြည်ခြင်း ဆုတောင်းခြင်းမျိုးစေ့ i fate Bawipa na hnenah na in tu in tiah sawn na ngetsak hna te keng chin i si. Bawipa he tu he paisa tu keimah in tu i lei tampi nei lo i, i lei hna fang hra 50 100 Bawipa nangmah hman in he tiah na pennak cia na ယုံကြည်ခြင်းမျိုးစေ့ te tu ba hna keng chin i si. I na pui tisa hna ka tui tel hna te ma tu ka zu ba ma ning cia. Kin bawn hna cekci kin phu kin khan le fang in au hna co tu u le nau te. Ding ngam le a si maw, rel ngam le a si maw, kin tun kha hnu khon i si ze sawn a, na buai tu sawn, maw, lang cawk la, ei cawk la. Cuma nih cia zarh khat ah vei khat i khawmnak lam lam tu fang khat tiang tu Bawipa he bang i zak i chi i canak in pungzai hna. Tam deuh in, se pu ta pu in tu se kon he tia, cami na pe fang khai minung min hmai sik maw, i lo le ko tisa na, ai ding lo hran ah kon he, he pe lo le ko thang lo ai maw ti zawng i lo. He ta ta na bawi fang khai ding ko hran te, ai tha nau pa ai, na ko hran te tha nau le tha nau lo na nga, na buai na minung ta na tu buai thei pang na pui Pathian kut ah a ka si. Cami na bawi fang i Pathian thangphat nia, tunia tun zarh khat ni hmaisa ber special day. Cumang zeidang innsang pan, zeidang tunia, zeidang bawmtu lam si, tunia tu Pathian thangphat nia, a u ti to a ti zarh khat ai. Tunia tu cumang biang in feh ta ma si. Minung a tlawm le a tam ah buai tu tu lo na in a pui Pathian thangphat nia man, a thawngsal nia man, Jesuh Khrih thawngsal man nang le kei le kawhhran ding si. Jesuh Khrih thawngsal man nang le kei thihnak a luatnak kan nei si, cia nia nei nei zei nia tu a sunglawi lai i, i lo i. Cama nih cia cia mi nih kin bawn a kin lungput a si tu man cia. Vancung na len pa nih, aw, i thawngsal nia, zarh khat ni hmaisa ber nia, fei fawn lai na bawn hna te, ta hi, ta sa shi to ye ta kau ti tha ke, Jesuh Khrih ai ang hna ke. Co tu an si. Cama kin bawn hnak te he, kin bawn hnak ca ci ngah tu man cia tisa i lo a, rau ta wing yin pa ka di kin he, thazang lang ka a si, ti a pakhatnak ah thazang in pe iam. I le kong ta te la, in si tu hnak ah tu, mi tua, ling zo i sin, ai su te, Jesuh Khrih khan nak mai a ding tu i, zumtu te cia ding tu i, ni chin tu ni ian sar tu. Ai zei mi hrangah kin bawn hnak ca ci a. What? Zeimi hrangah kin bawn hnak cekci, a pha i tu seh, a lawm i tu seh ti. Cuvang tu, where? Zeifang, zeifang te fang in rapture, vancung ram kin leng fang in, vancung ah tu zum lo tu te leng cing lo, zumtu te cia leng tu le, cia mi nia kua fang in cia tu khan hnak kin bawn tu i, kona, van ah, where? Cuvang, why? Zeiman maw? Bible chim hnak kin pe cia ma, ning khan tu lai, ning khan tu ma, zara ning ti ti he kin pe cia. Kin rel cia man a bawn tu na cia, cate he, tuna a pakhatnak, a pahnihnak ah hmuh tu si maw? Tun ta, a pahnihnak ah tu kan hnak mai ah, ai si te ding tu ka si. Zei ding mi hrangah thu kan tu i, i le ko zeifang kan tu i, i lo le ko kona zeiman kan tu i ti he sik tlang a si. Kin rel sen in, hata tuna, Thupuan sung ai sik a sing cen. Mitthi te, mitthi te khal cia, cia mi laibu sungah a khum cia. Van ah Pathian a lo khum cia sek le a mi te kha amah te na per anga khan tu ding kha. Van kala i ni ti bang in tu van tu zei zei bang tlan khawm. La sa ei lei ke to ti kawl in tu. Cami anga zuan lio le pai lio i ti van le lei tu. A he mi um lo hang. Cama nin cia van a tui tu lo zum lo tu te man lai ah kha i lo kha i na pui phun khat ah Jesuh Khrih pa tu khan tu lai. Zei mi ko i ti bang the white throne judgment. Tokham var tu khan hna. Pangei phu tia si mi chen ti hna he tu khan hna khan i. Hata te la a thi cia mi te Pathian in he kin tu minung te mithi a hai aw lo fang mithi te de si. Ina pui Pathian kon kam ah tu ra ma nei lo, mi piang lo, piang thang lo te mithi tia Pathian a ko de. Mo kin in tu minung tia a nung man va ina pui Pathian nung ma tu mithi. Mithi te a ha mi tu se, a se mi tu se, a lian a thi a pek se in, no arm reng reng a pek se in, a siang ra ma a president man ti lo, a naupang man ti lo. A vek set in bawi tokham hmai a ding tuk set. Cami he John in mi vision. Pathian a rel hna. I le ko heta te ha. Hmai lam tu tu rel ve fak in investment bawl le si a fa te sa ta lawng a kai tu seh. College ta kai tu seh. Lo le si pa cami bawl tu si ti. Kin tum tam hna hmai lam tu kin rel fak he za za famkim tia har ngai. Ina pi hmai lam tu a famkim tuk le a pel thil lo na. Chakhu ji do a na kat. Hemi he, he tu a hmang na. Pathian thawn kan i. Cun unau tuni a caan ah heta i rel lem hna tu zei ti fangin, hemi ah he ei sute ding tu ti fangin mi piangthar lo. Pathian ei a record nunnak cu pei a um lo te. Mah lala lo piangthar in ruah dun tu i dai i lau sa hna pakhat ah heta pakhat siar ta la si kho. Heta ning siar huai hna kai sang man i mah a rong mi siar fang in cia ding chil der de man cia siar tlang tu hna ni sawm liam le mi ka siar a si. Heta tengah he ciami te kha lo ding tu. Bawipa, Bawipa, na hmin in thu ret ding. A hmin in thu ret tu a tlak tu minister te maw, pastor khai, khai evangelist khai, cia te khai lo tel. Cun fangin Bawipa, na hmin in he khuasia, cia te khai lo maw ding. Ti tu cun mi tlung tlawm ding ila mi tampi in. Mi tampi in a lo ding tu le cia te a testimony he maw lo bawn tu. Cun fangin ngaihsun pu te khan ei mi harsa bawm in ei kai tu mi bawm, mi harsa bawm khi a tho in tia lo kin ti hna te he heta te na sik la na sik. Cia te he a ur ngai na tu mi a na ling lo in ti he ur ve ngai ve. Reka pe ni mi a i lo in mi maw ti cau, khim ngai lo kon tu te sila. Na ai ka lo thei lo fangin tu kin feel awkward ngai ve maw ai ca kon awk nak ti maw thin tur nak khai. Ka thei ha en liang ai kum siar ko ya. Ina mi kawhhran dang a ko de le. Ca na dawr a lo fek tiang fangin ca UN a kha kum nga dawn nak ber ko le. UN i tam lai fang tu minung dan ka hang in UN ber na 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 tu lo kin khaw citi citi tia thu he. Lo unau du he i si ngai, unau kha tam ngai. Kha ta le fangin ko ama te so na i hai neu hang. Ca kai man ai. Ya, UN i ber lai Malaysia kan ca khemi lam he kan ding awk ka lo thei lo, ro ni si i fang i thin hem ah i sun lio te, oh, Malaysia lo kha US han cia ling mun cil la hang lo le ko, a lo hai kin memory tu a lo pai cil ve zen zo te maw. Minung le minung na ling lo in ti he lo thin ki ko te, kha lo kin lo te. Jesuh Khrih lo i na ling awk lo i ling mi hrokhrawl te ti he tuar tuk lai i. Ciami ah heta to sungah te he nang tal lo tel ti a si maw? Heta pengah Bawipa tiah volunteer in la lo sakhiah tho bang a si kho. Volunteer in a kawl, volunteer in a tu lo a kha nga maw? Volunteer in a ka si na un than na tu na caan pe si, na tikcu na sumpai pe si, ina pui zei thei mak sal lo si, i ang i ti lo ba. Heta cunah la ding sanah te na piangthar lo i le si ko he na ding tu ding. Zeiman Bawipa ti ko tuah hleng tu lo. Cuman kin fate tu piangthar tu seh tiah ma het chet tiah cun nangmah pui he lo piangthar lo bang le si tu a poi tu seh. Na fa ni vancung a hleng fang in ca Lazarus le milian pang le tu dun tu siang lo si i nu he ma. Keimah tu crusade i kai hoi si ko ama tu ayo he la tiah. Cia ti cu kin leng le tu. Cami caan kin leng la nak tu na Pathian a ning hiau nak kin pe caan a he. Na bawnnak ka aya mi para rang ah cia rang ah ti na bawnnak Pathian a na ling hna ti aw. Na sungah a umnak cami kin pe hna ning hiau nak ka grace timi kin pe hna ka faith timi zumnak ko na lo cohlang lai lo le si ko. Bawnnak in vanram lo kai tum fak le si ko tu na pen. Na sual ro i keimah sual ti la Bible in a sual ti le khan chin lo i keimah siar lo in pa hnenah i sual ning tu awng lo i ti. Cuman in cian na ruahnak in kinmah idea Pathian thangphat kha ngah lo. Minung te cu zeitin Pathian thangphat ding si ti kan emotion. Kin emotion le kin feeling in na yan i ur lo kha le ka kin phur. Angki thar sil le si ka kin phur cia nia ko mi kin niam cuang. Mikhual ngai le si ka kin tha lo kin sau. Cia hi emotion in. Ina pui Pathian tu emotion in thangphat cil lo. Music lo phai le ka lo kin ca min te lo kin lo kin te ka kha. Pathian tu ciami a emotion a pe lo. Pathian tu zei thawm pe i ti pang thutak thawm le kam kin hna kha kin rel i le. A thutak ama daihnak a relnak kong ah bia lo le si ko tu cia te mo a pai tu hna ti ma cia. He tu khat nia kum lu tam kum ko tu le. Nang khai au nak cau lo le si na ding tu le nang khai lo rel ria si. Ai caka ko hran ah cun i ka rak hrawng uh, i nei in tia kin hawl tuk lai man cia tun nga piangthar lo i le sia ruatu zei ko mai piangthar i. Naupang te ca dei, na nu na pa tu le si zawt tu i nu zei ko na piangthar i ka ti khan tu i testimony i share tu ti a, hrekkhat nu te share ding lo si. Pa te, zei ko ma te ṭi cia in ning lo in rei ko, au nak zo in mi rin in fa te nena rel san lo le si na piangthar lo tak lo i pang ang ko. Cuman tu nia cana catak ding tu lai le, a lau tu ngai ban cia tu nia unau te, thangak sala sini, siar ve ta sini. Hata tangah 12, 15, kin bek sanin. Hata tengah hmuhtlang ihsin kan bek sanin, hemi tifingriat sungah a ummi mitthi te khai suak tuk saki. Leitinpi le sungah a thi hna te hmuah, caben fangin, mitthi khua te in khai, mitthi khua te hna he, ciami sungah khai zeihmanh tu khat hna tawk lai lo, he la lo um lai man, suak tuk lo le Jesuh Khrih ah, cia i nunnak cawk sungah na um lo i tiah, lake of fire in hna, meikang tui sungah he, lei lon tuk lo lai. Cia te amah te na per cia hnak bangin ti man in cia, he la khai he, lun tuk men ma lo. Mi piangthar lo te, amah te na per cia hnak man in cia, a hrekkhat te tu mi piangthar si lo lo kham kei ṭo. Elo le hrekkhat te tu kawhhran tu tak fe si lo lo block kei ṭo te kha lo ma. Amah te piangthar lo te kha lo kham kei ṭo, lo do kei ṭo. Elo le mi te Pathian mu cin lo ah false prophet te pawl, false teacher te pawl hmuahhmuah te kha sa in zeiman amah te bawmnak in man cia. Mi hrekkhat tu a za awk lo man lo, piangthar lo kai thei. Mi hrekkhat tu do kal lo, piangthar te do kal thei lo te kai tu seh. Khamnak nei tu lai i na ming nunnak cauk sungah um zo aw. A um lai lo, um ti maw um lo tiah rinhlelhnak na nei le kha tu na piangthar lai lo hi. Zeiman rong na kham fangin cia. Rong ei ri tu na ti fangin ei sut kha ei kham zel, ei bet tu lo hangin tiah kin rong kham zia kin tang ruai te. Hata tengah i piangthar mi maw thar lo ti he in cin lo in na piangthar i le hnangamnak nei tu si. I man in cia u le nau tu nia tu sang ah a hnuah te bang Bible siar tu hna kin vek sen in siar tlang a si. Khapui sungah tu, tuufa nunnak cabu sungah a ngan te cia lut tu. Heta tana a to tu te sungah pazei lo tu um i. Leilung kum na a bau na mi hang, a phunphun ta bau a bi a nei a sik a phunphun man in cia rep cia ning sa lai khat in ci cin na. Vancung le ni si maw? I lo le maw he mai na mi um lo fangin tu a zei ang in thei tu seh, mian na lai um lo. Mi tuai, Mac Martin Preschool te tu kum 7 nga hra a bawn hnuah fangin tu tat ti a thauh ṭha. Nang tu innocent i si te luat ngei khuan pe na pui. He fangin tu cabang a ṭha bawn cil leh tu lo. Zeiman tu khan tu he minung i lam ca amah Pathian i man in cia. Amai in thaw tangah thu kin khan tu hang le. Cia fangin tu ai sung kha kin bawn cil tu lo. Kin bawn hna tu le ta tangah. Zeiti, ciami khawpui sungah thiang lomi zei khai lut cil tu lo. Ning tur pawl kin a bawn tu te khai lut cil tu lo. Misiar kin nunnak ah he Lai Thianghlim sungah Thessalon khat kan hlai si sungah tawtawrawt pawl tu le van Pathian Fapa tu a pawl ci duh hang i ti. Ai sung khai ning lo nupui mithi Khrih a thi tu te tho tu le an te tho hmaisa le kin an nung tu te he i me lo dungah Pathian he tawk tu i si. Cutin kumkhua van ah um tu tlang i si. Ciami hrangah nang he rel zo a si. Cia tukhannak pahnih sungah he nang he kon tengah ding tu i si. Jesuh Khrih tukhannak van ah ding tu maw? I lo le he the white throne judgment timi hell na feh tu ma na hell feh tlang i si tiah tukhannak hmai ah ding tu i pa si. Ciami a tu hna lo na lungfiang lai lo bang i le khawh i lo le na lungfiang zo khai. Thangthar tu sang lai misiar i kawm hna hang in he Pathian a tu khan tiah mah le mah remind tein Khristian in nunnak ah, zumnak ah kehlam tlang a si mi ti kha hung rel le mi in rel sen Pathian hmang dah, hmang dah, mi fung tu hram seh. Amen.